Horas ma banta haganupan, Bapa Inang, gabe pe hita marianan. Sadari on imasuki hita use ari na baru, janah hata ni Tuhan na gabe renungan banta, sihol ma jaloonta, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ipalopas Ham hanami masuk hubani ari sadari on. Dompakkonon nami ma Tuhan goluh, horja ampa bagei-bagei halilian nami. Hata-Mu ma Tuhan na gabe joloman ronsi panondang bannami, na gabe bonih bani haporsayaon nami. Idop ma Ham, marsahap ma Ham. Amen. Hata ni Tuhan sadari on ibuat humbani 1 Petrus 1 ayat 23, nini sonon: Ai domma mangulaki tubuh nasiam, sedo humbani bonih na ra maseda, tapi humbani na so ra maseda do, ai ma marhitei hata na manggoluh anjaha na totap in, na humbani Naibata. Ai ma dasni. Bapa Inang hita haganup, hata on tontu sipasingat na sangat mendasar humbani apostel Petrus, ijia dompak kuria na igoran Kristen mula-mula i tanoh parserakan. Janah marhitei hata on, Petrus sihol manobut kualitas diri ronsi goluh hakristenon ai sandiri na maningon taridah lewat atap pe marhitei pargoluhan sidompakkonon sidalanan ni halak na mangirikkon Kristus. Na bani panorang ai tontu punya banyak tantangan, punya banyak hambatan, janah merasa terancam humbani desakan-desakan na lang mangkarosuhkon goran Jesus i tongah-tongah ni dunia on. Tapi ididah hita marhiteihon ni ayat on, tontu Petrus mangkasiholi hakristenon ai sandiri patuduhkon kualitas mental janah daya juang na memang domma iwariskon marhiteihon ni na pinataridahkon ni Jesus sebagai pola hidup na manggoluh ibagas haporsayaon. Jadi dong hujai nasiam hasoman haganupan, ija be pe marianan janah sonaha pe sidompakkonon, hita dihut do manjalo anjaha manangihon ronsi manggoluh ibagas hata na sinurahon ni apostel on bani panorang sonari on. Nini na parlobei bahwa kekristenan itu atau halak Kristen domma margoluh na baru. Iya. Na so tubuh humbani dunia on, atap pinatubuhkon ni hal-hal na i dunia on. Nini domma mangulaki tubuh nasiam. Mangulaki tubuh na imaksud adalah setiap orang Kristen hidup dibawa atau dipimpin oleh Roh, dipimpin oleh firman Tuhan, dipimpin oleh kehendak surgawi, kehendak ni Tuhan ai sandiri. Tongon daging jolma anjaha manggoluh i dunia on do hita. Tapi pola hidup, pola pikir, pola laku domma ibobai rosuh ni Tuhan na pinodahkonni hubanta marhitei Tonduyni. Jadi ijai do hita igoran domma tubuh paduahalihon barang mangulaki tubuh. Ya. Nini pangulakion tubuh ai sedo humbani bonih na ra maseda. Apakah darah, apakah daging, apakah marga, apakah ya ahap, suku, huta, hasusuran. Lang ai be dasar kehidupan kekristenanta be. Lang ai be na manggogohi ganupan paruhuran, pikiran ronsi horja. Lang be. Tapi domma ibagas hal-hal na bersifat rohani. na manggoluh ibagas dirinta, na mangojur hita untuk berbuat baik, berbuat na madear ibagas rosuh ni Tuhan. Jadi nini ijon, marhitei atap humbani na so ra maseda do hita tubuh paduahalihon ai. Ai ma marhitei hata na manggoluh anjaha na totap, na marharorohan humbani Naibata. Jadi pakon hata na legan, ipaingat hita marhiteihon ni renungan harian sadari on, bahasa hapagoluh hakristenon na memang sedang dan akan terus mewujud atau taridah humbani hadirionta, ham bapa, ham inang, hita on haganupan, patuduhkon kualitas rohani seturut dengan firman Tuhan. Hata ni Naibata na manjadihon hita siirikkon Jesus, hata ai ma homana mambahen hita manggoluh ibagas rosuh ni Kristus Jesus. Hata ai do panondang banta, hata ai do gogoh banta, hata ai do na manogu-nogu hita. Hata ni Kristus na memang setiap hari menjadi renungan anjaha sipaihut-ihutonta yang selalu bersuara. Tongon renungan harian lewat firman Distrik 2 on, tentu boi do sifatni terbatas, tapi ada renungan pribadi yang dimiliki oleh setiap orang Kristen ibagas pambobaihonon ni Tonduy Napansing, na memang mangajari hita tong pasal rosuh ni Tuhan. Ija janah sandiri pe marsora do Tonduy ni Tuhan in mangajari hita ase manggoluh, lang be halani nini daroh, nini daging, nini ia pengalaman hidup dunia semata, tapi domma halani Tuhan na selalu mangajari, manogu-nogu, mambobai. Ase huja pe ham sadari on, huja pe goluhmu, mangkorjahon aha pe hita, sai tangi ma hita bani hata ni Tuhan, na gabe sumber hasintongan, sumber na madear, sumber ni holong na gabe bukti ni goluh hakristenon na imiliki hita. Jadi selamat berkarya ma, ya i juma, i tiga, i sikolah, ya i kantor, atap pe ibagas pergaulan na ija pe ai, parhasomanon ronsi age parsaoran, i kuria, i masyarakat, ampa i tonga-tonga ni keluarga. Sai hata ai ma na manggoluh banta, sehingga lang moru kualitas diri atap pe mental Kristen ronsi semangat marhakristenon ai ibanta haganupan. Pinuji ma Tuhan na tongtong mangajar-ajari hita ibagas pargoluhan i dunia on. Amen. Martonggo ma hita. Ale Tuhan, domma ipatubuh Ham hanami paduahalihon, mangihutkon rosuh ni Tonduy in. Gabe jumpah Ham hanami Tuhan, porsaya irik mangirikkon Ham i dunia on. In ma tongon Bapa rupei rumang na imiliki hanami, ase jumpah ma homa bangko mangihutkon hata in, na mambahen hanami Bapa manggoluh i dunia on, ibagas rosuh-Mu, ibagas hasintongan, ibagas na madear. Bapa, lang be dunia on na manrahut hanami, lang be hisap-hisap ni daging, tapi domma rosuh ni Tuhan, rosuh ni Tonduy in, janah goluh na gok hasintongan ma iparlahohon hanami sadari on ronsi age antigan pe. Tarima kasih Bapa. Pasu-pasu Ham horja, pasu-pasu Ham age kondisi sidompakkonon nami na memang mambutuhkon pangurupion humbamu, ase boi hanami monang Bapa mandompakkon ganup horja ampa goluh in. On ma pangindoan nami, sai urupi Ham hanami manimbili sagala dosa panlanggaron ronsi bagei-bagei na hurang dear, na torus manorus gabe parlajouan bannami i dunia on. Sai Tonduy-Mu na mapansing in ma mangurupi hanami monang irik manlembangi in ibagas na dear, janah manggoluh ibagas rosuh-Mu na madear in, bani horja, parsahap age pambahenan pe. Tarima kasih Bamu Ham Jesus, ibagas goran-Mu nai martonggo. Amen.